Сэрмакъ щопсэу лъэпкъри къуажэри зэрыгушхуэ бзылъхугъэ щэджащэ Къалэ Таужан. Ар апхуэдизкӏэ цӏыхубз ӏущщи, цӏыхур чэнджэщакӏуэ къыхуэкӏуэ зэпытщ. Хьэщӏэ зи щӏасэ унагъуэ щапхъэми я бжэр хэткӏи зэӏухащ. Таужан и ныбжьыр илъэсищэм нэблэгъами, ар икъукӏэ акъыл жанщ, нобэ хуэдэу абы ещӏэж и гъащӏэм кърикӏуа псори икӏи и гуапэу дэри къыддэгуэшащ абыхэмкӏэ. Ди адэр зэрыдашар, ар мобы дыщӏэсу дашауэ, ди адэ и унэ дыщӏэсу дашащ, ауэ фӏы дыдэу сщӏэжыркъым абы. Ауэ илъэсищ къытралъхьэри, илъэсищыр иухри, къэкӏуэжщ абы я ди анэш дыздэщыӏэмкӏэ къекӏуалӏэри, Ди фэ илъын сыт зыгуэрхэри къытхуилэжьа мыгъуэу, зыгуэрхэри къытхуихьауэ. Си адэр зэрыслъэгъуар арат, си хъыджэбз цӏыкӏу. Махуищ къудей къэкӏуэжауэ апхуэдэу щыӏэри, вакъэ ботинкэ цӏыкӏу къысхуихьами, бостей цӏыкӏу къысхуихьами, щыстӏагъэ мыгъуэри жэщым срихэлъауэ сощӏэж сысабийуэ. Пщэдджыжьышхэ шхэну шей ӏэнэ хуигъэувауэ ди анэм моуэ бжэр ӏухауэ гъатхэт къыщыкӏуэжари, плъэри къакӏуэрт, зылӏ къыдыхьэ къакӏуэрт шууи. Уэлэхьи, жиӏа ӏэнэм здэщысым жери, мо къакӏуэр къыщӏэкӏуэр сэрамэ, ауэ абы иужькӏэ сэ къэзгъэзэну хъунукъым, жери. Ар щыжиӏэм, ди анэр къыщиуда, ди анэр щыгъуэгым, сыт мыгъуэр къэхъуа, мамэ, мамэ, къэхъуар ди адэр уэмыс щумыщӏкӏэ, анэ мыгъуэм и цӏэр ида. Зыри тӏасэ, зыри, зыри фымыгузавэ, жей мыгъуэри. Езы мыгъуэри шей ӏэнэм къэтэджри, моуэ зы жаныжь гуэри пхъэ фӏэлъу и жыпым илъти, моуэ иджыпсту солъагъу ар. Ӏэнэм къытрилъхьэри, щӏэкӏри, ди адэм нобэ къыздэсым кӏуэда. Аращ сэ си адэм хэслъагъукӏар, си хъыджэбз цӏыкӏу. Ауэ дэ тлъэгъуар ямылъэгъуну иджыри къытызогъазэ. Дэ ди нэгу щӏэкӏар я нэгу щӏэмыкӏыну. Уи щыгъынкӏэ хъунщ, уи ныбэкӏэ хъунщ, мы дунейм къыщигъэщӏа ӏуэхугъуэмкӏэ Алыхь я ӏуэхур дахэу зэрежьам хуэдэ егъэкӏуэкӏа. Мазэрэ ныкъуэрэ исауэ е мазищ ирикъуауэ сщӏэркъым. Гъусэ ди къуажэ гъусэ, ди къуажэлӏ гъусэ иӏэу щӏэс хъунт тутнакъыми, и щхьэгъусэр кӏуауэ къыщӏитхыкӏащ мыуэду а лӏы кӏуам. Ныжэбэ мыхуэдэу Урсымбэт Инал къаджэри, Урсымбэт Инал жари къаджэри, щӏашри, уи джанэ гъуэншэдж пщыгъыу щӏэкӏ жаӏати, зэрыжаӏам хуэдэу щӏэкӏри, къыщӏыхьэжакъым. Къакӏуи, къэна хьэпшыпыр хьыж, жари ди анэм къыхуахьащ тхылъ аргуэру. Сыт абы гурыфӏыгъуэу хэлъу тлъэгъуа мыгъуэр, ауэ Алыхьращ сыкъэзыгъэсар иджыри къэс, Алыхьым сыкъигъэсащ. Мыбы сыкъэкӏуа иужькӏэ фи нэмыс нэхъыбэ ухъуи, махуэ пщыкӏутху нэхъ дэмыкӏыу армэм кӏуэри, зыри диӏакъым. Дыкърахуэкӏащ. Цӏыхухъу къызэрахуэкӏым хуэдэу дэнкӏэ кӏуэн хуейми дагъакӏуэу, дэнкӏэ лэжьэн хуейми дагъэлажьэу. Мы Балъкъ узэпрыкӏмэ, ГЭС гуэр щытащ, иджыпсту ягъэбыдэжа, абы и щхьэм щыщӏэдзауэ къамылыкъуэ щӏым еуалӏэу белкӏэ дагъэтӏащ, си хъыджэбз цӏыкӏу. Метрэ бжыгъэкӏэ зэпачмэ, къыдатмэ, драгъэувэкӏмэ, тӏурэ. Ялыхь, ялыхь, сэ сыщӏэлъэӏурэ. Иумыгъэлъагъуну ауэдэ гузэвэгъуэ иджыпсту щыӏэм. Дуней гуфӏэгъуэм, дуней бэрэчэтым я Алыхь, я Алыхь хэбгъэзэшэну сролъэӏухэр, дунейм къэна сабийхэр. Армэм къэкӏуэжщ, губгъуэм сыщыӏэт, кӏэртӏоф къатӏыжуи къэкӏуэжа, къэсыжащ, жари зы шыпхъуи си гъусэ мыгъуи, и шыпхъур япэ къищри, Кӏэрыгъэкӏэ къэкӏуа, сэ апхуэдэуи сыкъэмыкӏуэфу хуэмурэ сыкъехыжурэ мыбдеж сыкъыщхьэщыхьэри, зы лӏыжь гуэри ныдэкӏырти, къызэхъуэхъуащ, сыкъигъэувыӏэри, мыр зэхэсхащи, Алыхьым фӏыгъуэу узэрихьар пӏуэтэжауэ, дуней узыншэ, гъащӏэ узыншэ адэкӏэ уиӏэу упсэуну Алыхьым сыпхуолъэӏу, си хъыджэбз цӏыкӏу. Нэмыс дахэ уиӏащ, хьэл дахэ уиӏащ, жери лӏыжьым моуэ къызбгъэдэту къызжиӏэм хуэдэ Пылхэ я лӏыжь Хьэмзэт жари. Дунейм зэрехыжым мыгъуэрэ куэд щӏа тхьэмыщкӏэ. Сыкъыдыхьэжащ, мис сыкъехыж бгыми сыкъыдыхьэжри. Къыспежэжьаӏым, къыспежэжьауэ япэм сэлам псоми къызах мыгъуэри. Япэм етӏуанэу мор слъагъун хуейти. Еууей, еууей, тхьэмыщкӏэ, жиӏащ, тхьэмыщкӏэ ӏей мыгъуэ ухуэпа. Фынэхъыщӏэщ, а къомыр сэ къыпхуэзжынуи схуэфащэкъым, ауэ пэжыр аращ. Абы иужькӏэ мис дыкъэпсэуащ, ди къарукӏэ бынибл згъуэтащ. Узыншэу спӏащ. Алыхьым и шыкуркӏэ зыхуей дгъэгъуэту, дызыхуей дгъуэту, дызыхуей тшхыуэ дыкъэпсэуащ. Иджы иужькӏэ къэна гъэми, илъэсхэми. Сабийхэми хъыджэбзиплӏ хъурти, унагъуэ дыщэм хуэдэу ягъуэтащ. Щӏалищ сиӏэти, щӏалищми апхуэдэу щхьэгъусэ мы нэхъыщӏэ щӏалэра мы сызбгъэдэсри. Быниблри Алыхьым и шыкуркӏэ, укӏытэгъуэ къыдамыту, я нэмыс яӏыгъыжу, я хьэл яӏыгъыжу, адэ-анэ ягъэпэжу къуажэ школыр къаухри, адрей а зэманым щыӏэ къаухым мыбы и щхьэгъусэм Поваркӏэ еджати, къиухащ, узыншэу ирилэжьащ куэдрэ. Нэхъыжьыр еджакӏуэ згъэкӏуакъым, пцӏы хэмылъу нэхъ дэӏэпыкъуэгъуу сиӏати, мобдей щӏэс хъыджэбзыр етӏуанэрати, дэрбзэру сыкӏуэнущ, мы мы сфӏэфӏыращ щыжиӏэм кӏуэри илъэс бжыгъэ зэреджэн хуейр къиухащ. Алыхьым и шыкуркӏэ илъэс зыбгъупщӏ зытӏощӏым нэс ирилэжьа мыбдей къуажэм деж. Шыкур ӏэлхьэмдулиллахь, блы спӏами, укӏытэгъуэ къалъысакъым, зыри къызатакъыми, ар сэ си дежкӏэ сызыхуэныкъуаи, ныкъусаныгъэ къыслъысаи вес абы сщхьэщахыжащи. Окопэ тхуитӏщ мо щӏыпхэм дей. Арат къытхэнар и пхъуитӏыр сэ фызыжьри, окопэ тхуитӏри. Хъурей цӏыкӏуу мащэр къригъажьэри, езыр къимыщу кууэ иритӏыхщ, и лъабжьэхэр кӏэщӏитӏыкӏщ абыми, абы щӏакӏуэ иӏэми ирилъхьэщ, тыншу пӏэ ирилъхьэу. Мис абы жэщкӏэ дису, ӏейуэ къулейсызыгъэ ныбэкӏэ къыдимытуэ, зы чыржын ныкъуэми, зы хьэлэмэ ныкъуэми дыщимыгъащӏэуэ Ди пӏа жыпӏэу щытмэ, ди пӏам гугъуехь телъа жыпӏэу щытым телъа. Жэщ хъуху зы хьэлэмэ ныкъуэ цӏыкӏу къуатрэ абы ар зэрагъэва псым, хьэжыгъэпсымэрэ уефэу улэжьэн жыхуэпӏэр ар хьэлъэ ӏей. Ар дауэ пщӏырэ жыпӏэмэ, мы дэгъеплъ. Махуэм жэщ хъуху хадэ дыпщӏэмэ-щэ, абы и лъабжьэ къыщӏэна нартыху жэпкъ лъабжьэми, шемышкэ лъабжьэу арами, ар белкӏэ къыхэттӏыкӏыурэ, белыкӏымкӏэ ятӏэр кӏэрыдгъэхумэ, ди щӏыбагъымкӏэ къызэддзэкӏыурэ махуэм къыхэттӏыкӏар гъущмэ-щэ, къэпитӏ тӏыгъыу къэпитӏым ислъхьэжырт пщыхьэщхьэ къэкӏуэжыгъуэми, си дамэ лъэныкъуэм зы къэпыра кӏэщӏу, зы къэпыр мыкӏэщӏу, сабийр си ӏэ лъэныкъуэм тесу, хьэ фӏанэр а сабийр зытесымкӏэ и лъабжьэмкӏэ си блыгущӏэмкӏэ сӏыгъыу. Си пщыпхъур си гъусэу гу цӏыкӏукӏэ шыгъу хэддзэн диӏэтэкъым, дызэрыжьыщӏэн дгъуэтыртэкъым, сабыни къэтщэхунущ, мыпхуэдэу щыӏэу жаӏэ бэзэрым жытӏэри гу цӏыкӏукӏэ етшэжьа шэнэсливэ чейрэ зы кӏэртӏоф къэпрэ. Ар гу цӏыкӏумкӏэ етшажьэ пщэдджыжьыр нэху мыщуи нэху къыттещхьащ Ашэбей дынэсауэ. Адэкӏэ пыддзэщ аби дыкӏуэурэ а гуэл псы дыгъафӏэм дей. Жэщ къыщыттехъуа, дыгъэр къухьауэ, кӏыфӏ хъуауэ. Зыщӏыпӏи дыкӏуэжыфынкъым, Таужан. Дауи дэвгъэщӏ, зыгуэр гъэпсэхупӏэ къыдэфт, жиӏэм, дыплъэри унэшхуэ гуэр тетт, ауэ удэкӏмэ тетащ, абы иджы тетми сщӏэркъым. Абы и шындэбзийм нэс, дауэрэ дымыщӏми нэтлъэфэсщ гури, абдеж щыдгъэувщ. Нывэ щылъӏэми, нэгъуэщӏ щылъӏэми, мэкъу тӏэкӏуи щылъти, ахэр зэхуэдгъэхъущ аби, абы дытетӏысхьэри, дызэфӏэсу абдей нэху дыкъыщекӏащ. Шыкур алхьэмдулиллахь къомыр тлъэгъуа, иджы зы хъыбар жызоӏэри щысщ. Ар Алыхьми и фӏыщӏэщ. Сэ си фӏыщӏэкъым, Алыхьыращ ар зи щытхъур икӏи. Абдей нэху дыкъыщекӏщ, нэху щыуэ щыуежьэми. Накӏуэ иджы, техьэжынщ гъуэгум жытӏэри адэкӏэ къэна нэхъ егъэзыхыгъуэ хуэдэу щытти, егъэзыхыгъуэми мыдкӏэ гу цӏыкӏур пӏэщӏэкӏмэ, хьэлэч хъунут, икӏутынути, дыщӏэгъэкъуэнурэ дехащ сытми. Пщэдджыжьыр нэмэз хъуауэ гухэр къызэхуэсу, зыщэнухэр къызэхуэсу абы дытехьащ. Ар иджысту бэзэрыр здэщытым дейкъым, Тхьэ, си гугъэмкӏэ зэрыщытар, мыдкӏэ нэхъ и лъабжьэм япэ лъэмыжым уикӏа, етӏуанэ лъэмыжым уикӏмэ, абдей сыщымыуэмэ къызэрысхуэщӏэжыр. Абдей тщэщ абыми шыгъу, сабын дгъуэтыр къэтщэхуну дытехьэри, къэтщэхущ абыми къэдгъазэри дыкъытекӏыжащ. Дыкъокӏуэж аргуэру лъэсу дыкъэуващи. Дыкъыздэсыжар аргуэру псынщӏэти, Псынэдахэ дейуэ си гугъэжщ, Тхьэ, Тхьэм ещӏэ абдеж. Моуэ соломэмэ сщӏэжыркъым, мэкъумэ сщӏэжыркъым, ину зэтелъу щытти, Алыхь абы и лъабжьэм дыкӏуэнщи, абы и лъабжьэм дыкӏэщӏэсу тыншу дыжеймикӏ, нэхъ дымышынэу цӏыху къыдбгъэдыхьэми, къыдамыщӏэнӏэ жытӏэри абдей гу цӏыкӏур етлъэфалӏэ мыгъуэри гу цӏыкӏум. И къуагъымкӏэ дэ дыкъуэтӏысхьэжри, абдей нэхур щыттещхьащ. Къэдгъэзэжщ абыми, нэхур тещхьэри къэдгъэзэжри дыкъокӏуэ мыдкӏэ дыкъытеувэжауи. Мис апхуэдэу нэху щауэ шэджагъуэм мис мыбы дыкъыдыхьэжу дыкъэкӏуэжащ, си хъыджэбз цӏыкӏу. Суткищкӏэ гъуэгу дытетауэ, къэджеяри морауэ, дызэрытыншари арауэ, чыржын тӏэкӏу диӏэми, зыгуэр тӏэкӏу етхьэжьами, шху тӏэкӏу етхьэжьами, гъуэгум тетшхыхьри духауэ, дымэжалӏэу ди псэ пыхуу дыкъэсыжащ. Къыщӏэкӏа куэди щыӏэкъым. Мо чейм и щӏэм къидзэжщ ахэр икӏи зэкӏуэцӏыпхауи. Шыгъу килитӏ, сабынищ, щы сабынищ. Ар абы къыщӏэтхауэ аращ, а кӏэртӏофымрэ а шынэсливэмрэ. Абы жаӏэрэ дымытыгъунутэкъым, дэ дымышхыу хъунутэкъым. Сабыныр къэтхьри, тӏуэтэжа къэрэкъурэ яжьэр бинтым кӏуэцӏыткӏутэмэ, псы дгъэхуабэм хэддзэмэ, Сабыныр мащӏэу щытхурэ, хуит хъужыху сабынищыр зридгъэкъуащ. Хъыдан вакъэщ Псыхуабэ дызэрыкӏуар. Ар лэжьэну жытӏэрэ щытхрэ лъэмцӏу, и ныкъуэр лъэпэду, мис ауэдурэт зэрыпсэуар си хъыджэбз. Сыпсэущ, мис, шыкур ӏэлъхьэмдулиллахь. Сылъэрымыхьщ си ныбжьым теухуауэ, ахъум си псалъэ ӏыхьэ тӏэкӏуи къызобжри, си шхын ӏыхьэ тӏэкӏуи собжри, ӏэгъуэблагъуэм лӏэныгъэ къэхъум зэфӏэкӏа иужькӏэ зыщӏызогъашыр, машинэмкӏэ сокӏуэри, сахуогузавэри сыкъызокӏыж. Таужанрэ и щхьэгъусэмрэ бынибл здагъуэтащ. Цӏыхур зэхъуапсэм хуэдэ щӏэблэ здапӏащ. Апхуэдиз гугъуехь и нэгу щӏэкӏами, быным ядиӏуэтэжащ, жьыщхьэмахуэ дахэ хъуащ. Мы къэралым игъэлъапӏэу махуэ лъапӏэ 75-р, блыщӏэ тху гъэр игъэлъэпӏэну абы и мискӏэ фыкъежьауэращ и ӏуэхукӏи. Ди адэр зауэм хэтащ, армэм дэкӏауэ, зауэр къэхъейщ, сороковойм дэкӏауи, зауэм хэтащ, абы иужькӏэ и службэр иухыжри, 47-м къэкӏуэжри, абы иужькӏэ и бынхэр дагъуэтыжауэращ, зэшыпхъуиплӏрэ зэшыпхъуитхурэ зы цӏыкӏуитӏ диӏэу, зэкъуэшищрэ хъууи, зы унагъуэ тыншууэ. Ди адэшхуэ тцӏыхужу диӏэу унагъуэ тыншыуэ, зэгурыӏуэу, псалъэмакъыншыуэ. Зауэм и лъэужь ӏейхэр зэхыдамыгъащӏэу ди ныбэ изу ди фэ изыуэ дыкъекӏуэкӏащ нобэм къыздэсым. Ди адэ тхуэузыншащ зауэм къикӏыжа нэужьымикӏ къулыкъу ирихьэкӏахэщ, зыбгъэдэтым пщӏэ щиӏэу, нэмыс щиӏэу, дэнэкӏэ имыгъэзамэ и ӏуэху хъууэ колхозым апхуэдэу хэтахэщ. Ди анэр дэӏэпыкъуэгъушхуэу абы иӏащ. Нобэми ныжэбэми илъэс бгъущӏым щӏигъуащ и гугъу къытхуихьыуэ унагъуэр апхуэдэу зыхуей тхуигъазэу, фӏым дыхуаущийуэ, абы дэри фӏы хэтхмэ, ди гуапэу ди бынхэм ахэм я хъыбар яжетӏэжыфу, абы я быныжь цӏыкӏухэм, ди быныжь цӏыкӏухэм яхэр зэхедгъэхыжыфу. Сэ внучку тӏу сиӏэщи, нанэ цӏыкӏу фӏэкӏа нанэ къудей жаӏакъым, апхуэдэуэ гуапэу тхуэузыншэну, иджыри тхуэпсэуну дыхуейщ мамэ Алыхьым. Бын гукъеуэ зымылъагъун щыӏэкъым, тлъэгъуащ, мамэ илъэгъуащ, ауэ къэнахэр хуэузыншэу Алыхьым мамэ куэдрэ узыншэу тщхьэщигъэт. Унагъуэм сыкъызэрихьэрэ мис анэ етӏуанэ схуэхъуа, етӏуанэ жысӏэкъым, япэ жызоӏэ. Япэуэ итуэ сыбжыуэ мис мы си мамэ анэ схуэхъуащи. Ялыхь иджыри узыншэуэ сызэрыдэпсэуам хуэдизкӏэ сыдэгъэпсэу. Ди папикӏи слъэгъуащ, папэ иджысту димыӏэжым икӏи икъукӏэ гуащэ-тхьэмадэфӏ сиӏэуэ икӏи дагъэсащ. Икъукӏэ гуапэу къытхущытащ, зэнысэгъуищ дохъури, икъукӏэ гуапэу къытхущытащ. Тобэ ярэби, сыкъилъхуам нэхърэ нэхъ гуапэу и бынхэм нэхърэ, ипхъухэм нэхъ нэхъ гуапэу къысхущытщ си мамэ, нобэр къыздэсым. Ялыхь тхуэузыншэну, иджыри тхуэузыншэну солъэӏур. Мис куэдрэ и гугъу ещӏыж зауэм и гугъуехь илъэгъуахэр. Пщыхьэщхьэкӏэрэ топсэлъыхьыж, игу къэкӏымэ къыджеӏэжри. Ахуэдэ бэлыхь, ахуэдэ зымылъагъун Алыхьым псори дищӏыр. Гугъу ехьахэу псэуахэщ, зауэ нэужьми гугъу ехьуэ зыкъаӏэтахэщ. Ялыхь, ар зызмыгъэгъупщэн думыгъэлъагъу, Ялыхь. Къэнахэр Алыхьым игъэузыншэхэ зауэм хэта псори икӏи Алыхьым узыншэу дуней гъащӏэ къаритар иригъэхьэкӏыр. Мис мы дуней мамырым тезэшэн Алыхьым ищӏхьэ. Таужанрэ и щхьэгъусэмрэ бынибл здагъуэтащ. Цӏыхур зэхъуапсэм хуэдэ щӏэблэ здапӏащ абыхэм. Дапхуэдиз гугъуехь Таужан и гъащӏэм хэмытами, быным ядиӏуэтэжащ, жьыщхьэ махуэ дахэ хъуауэ мэпсэу. Таужан и дэлъху нэхъыщӏэ Тӏатӏи зэман нэхъ гугъу дыдэм хиубыдащ. Сабийуэ адэри къыщхьэщымытыжу къанэри, гугъуехь куэд къызэринэкӏащ абы. А си дэлъху цӏыкӏу иджысту фыздэкӏуэнур. Иджыри лъэшхъэ цӏыкӏущ ар, модиз цӏыкӏу фӏэкӏ щымыхъуам. Мо Балъкъ банэм кърихыу бжыхьу игъэбыда къудейр лэжьыгъэу хурикъуну хуэдэ лэжьыгъэ иӏэу псэуа си дэлъхур. Псэуащ. Адэншэу, къуэшыншэу, анэри ӏэщӏэкӏауэ мис. Я нэхъ ӏей дыдэм сыхиубыдащ сэ. Я нэхъ ӏей дыдэм. Нэмыцэр къакӏуэри къыщыдыхьар сощӏэж, щыдэкӏыжар сощӏэж. Нэмыцэр дэкӏыжа нэужькӏэщ сэ школым щыщӏэтӏысхьар. Магазини щымыӏэжу, хьэпшыпи, товари нэгъуэщӏи щымыӏэжуэ. Мазэкӏэ школым сыкӏуэфакъым. Щыгъын сызэрыкӏуэнум щхьа. Ну, ар жыӏэжыгъуафӏэкъым, мыхьэ. Емыкӏу сыкъэфщӏынкӏэ хъунщ, щхьэ къызэфӏэзэрыхьыр жыфӏэу, ауэ ар зи фэ дэкӏам уже хуэмышэч мыгъуэра. Нэс-нэсу мыхьэнэншэӏи мыгъуэ си гумкӏэ. Мазэ нэужьым сыхэтӏысхьэжри, япэм хьэрфхэр зэзгъэщӏамэ щэуэ куэдэ хъунт. Садэмыхъуу гугъуи сехьа. Унэмкӏэ еджа тӏэкӏу сэ сынэхъ нэхъ нэхъыжьу зыгуэр сэбэп къыздэхъуникӏ, уэрей къысхуэхъуни апхуэди димыӏэ мыгъуэ. Мыхьэнэншэ еджэнкӏэ арикӏэ арат. Сытми сыздемыджэфар мис абдей къыщыщӏидзэри мыхъумыщӏэу екӏуэкӏар. Узэреджэнур дауэт? Иджы мис фэ фи ныбжьхэм зыгуэрхэм соупщӏ сэ. Гъэсын жыхуаӏэр сыт жори? Щӏэркъым, жаӏэ. Иджы а гъэсыныхьэм пщэдджыжьым школым шэджагъуэм дыкӏуэнумэ, мис а гъэсыныхьэм къэрэхъурэ сыт пэбжьэжь хьэбыршыбыр дгъэсын къэтхь мыгъуэрати, тӏэу дыкӏуэн хуейт школым и пэкӏэ. Уи задани пхуэщӏынукъым, нэгъуэщӏи пхуэщӏынукъым, сыт пщӏыну школым гъэсыныхьэ тӏэу укӏуауэ. Тӏэум дгъэкӏуэжт абы тхылъ тӏэкӏуи къащтэти, школитӏ пэжыжакъым абы. Кӏэрыгъэкӏэ дыкӏуэрти. Сызэредэӏуэн хуейри сызэреджэн хуейри фӏы дыдэу сщӏэрт. Сытӏысти седаӏуэт. Седэӏуэну щӏэздзэрт фӏы дыдэу. Щӏэздзэрти, звонокыр къыщеуам дей иужькӏэ сегупсысыжырти, иуха нэужьи, щыщӏэздзам сызэредэӏуам фӏэкӏа мыдрейм зыри си тхьэкӏумэ итыжтэкъым, си щхьэм итыжтэкъым. И щхьэр вууэ, ну щхьэкӏэ ди щхьэм телъу къэтхьу арат гъэсыныр. Гъэсыныхьэ тӏэу укӏуауэ щхьэкӏэ къэпхьыуэ, абы сыт хуэдэт зэхэпхыжынури къэбубыдыжынури. Арати, кӏэщӏу жысӏэнщи, сызэримыджари мис абдей къыщыщӏэдзар. Къыщыщӏидзэри апхуэдэурэ кӏуа, сытми ӏулӏэ-пылӏурэ шестой класс тӏэкӏу къэзухри адэкӏэ аргуэру а псэуныгъэрати, гъэсыныхьэти, нэгъуэщӏти, дызэпсэун яужь дита мыхъумэ, седжэфакъым, икӏи нэгъуэщӏакъым. Ди адэр кӏэщӏу жысӏэнщи, тӏэкӏу тхылъ зыщӏэм ящыщти, шууэ, почтэм ещхьу шууэ къуажэм я документ, ахъшэ, Налшык ихьырт. Кӏэрахъуэ иӏыгъа, автомат иӏыгъа. Абы иӏыгъа автоматыр иджы мы ищхъэрэ школ жи бжэпэм дей тетщ, абы ищхьэкӏэ бгы лъапэм дей дэ ди щӏапӏар. Абдежым щыщӏитӏауэ щытар. Ну, ӏуэхухэр щызэхэзэрыхьым кӏэрахъуэр ари щӏитӏэри, абдей дяужькӏэ итӏысхьам къыщӏивыкӏыжри, школым къаритри, школым я деж щӏэлъ жаӏэурэ щытар. Иджы апхуэдэу щытар ягъэтӏысри, Астрахань жери илъэсищкӏэ щыса. Илъэсищкӏэ щысауэ иджы абы ди къуажэ лӏы гуп зэгъусэхэт. Свиданэ хуэдэу кӏуащ абы ди къуажэ фыз гуп. Ди анэм и анэшымкӏэ ди анэр Балэхэ япхъут, Балэхэ я лӏы гуэр. Бригадир хуэдэу щытти, линейкэ яӏэурат. Мыстырэ машинэ нэгъуэщӏ щыӏэт абы щыгъуэ. Тешэнкӏэ къудей яӏэурат. Къуажэм и тешэнкӏэр ар елъэӏущ аби Балэ Лууэ жери аращ арикӏ. А лӏыжьым къаӏихри, а фыз гупри игъэтӏысащ аби. Пятигорск ишэри станцым деи вагоным иригъэтӏысхьэри, адэкӏэ письмокӏэ ящӏэт мыпхуэдэм щежьэну жери. Адэкӏэ къыпежьащ абыми безграмотнэ мыгъуэт ар, си щхьэуз ящӏэрэт. Адэкӏэ къыпежьэри яшэри зыкъомрэ щыӏащ ар абы, тхьэмахуэ, тхьэмахуитӏ. Тхьэмахуищ сымыщӏэуэрей сытми щыӏар. Квартирэ яӏэуэ, вольно-наемнэ жыхуиӏэм ещхьуэс ямыӏыгъыуэ, милицэм ямыӏыгъыу, вольно-наемнэ жыхуиӏэм ещхьуэ хуиту лажьэуэ, екӏуэлӏэжуэ апхуэдэт я ӏуэхури. Кӏэщӏу жысӏэнщи, сэ абы ныбэшх сыхъуауэ сыкъихьыжа ди анэм. Икӏи сыкъилъэгъуакъым, икӏи слъэгъуакъым. Ди адэр къэкӏуэжщ абыми, къиухри къэкӏуэжа. Къэкӏуэжри, махуищ фӏэкӏа дэмытӏысауэ Хьэтыжьыкъуэ Таукъан жари и цӏэри сощӏэж, абы нэхъ нэхъ хьэщхьэрыӏуэ дэмысауэ ноби ныжэби жаӏэж. Ар къаджа пщэдджыжьым, къаджэри плъэри. Пщэдджыжьым жьыуэ къэтэджщ абыми хадэхэр тӏэкӏу игъэбыдэ сытри, нывэсей сыт зыгуэрхэр тӏэкӏу еплъри къикӏыжауэ моуэ шей ефэну тӏысауэ жиӏэ. Къаджэрти плъэри щхьэусыгъуэ илъагъури, хьэбыршыбырыр сэ фӏыкӏэ къысхуэмыкӏуа? Жери жан иӏыгъӏэмэ стӏолым къытрилъхьа. Бгырыпх тутнакъым дей ирамыгъэӏыгъынухэр стӏолым къытрилъхьэри щӏэкӏщ абы. Даш, Налшык яшэри, ар время абы дэкӏар сымыщӏэу арей. Жэщым джэщ тутнакъым къыщӏашщ абыми, къыщӏашри яукӏа. Яукӏри тэлай дэкӏа нэужькӏэ, джэдыгу сыт иӏыгъахэт абы щыгъын нэхъ мыс гуэрхэри къаӏуэхури. Гъусэ иӏами сымыщӏэу арей, нэгъуэщӏми сымыщӏэ, сэ абы и кӏуэкӏа мыгъуэр. Ди анэр лъэсу Налшык кӏуэри къигъуэтщ а милицэ ӏуэху ахэр тутнакъ ахэр здэщысри и щыгъыныр джэдыгур къихьыжри къэкӏуэжауэ щыта. Абы нэмыщӏкӏэ аргуэрууэ Иджы ди анэм и анэр сымаджэти, ар зэрихьэну абы и дей кӏуэжауэ, дэри абы дригъусэу дыкӏуауэ, ди унэр йоуэри зеиншэу къэнащ, жари колхозым якъутэщ аби. Мис а Таужан иджысту здэщыӏэм абы къызжиӏэжу сэ жиӏэжу и жьэкӏэ жиӏэжу зэхэсхар. Ди унэр якъутэри, жиӏащ, штабым дей дашэри, штабри мис мыбы занщӏабзэу бжьэпэм удэкӏмэ, моуэ мыбы занщӏабзэу ара. Унэ зытету нэхъ хэӏэтыкӏа хуэдэуэ ауэдэу игъащӏэ лъандэрэ штаб жаӏэ. Абдей тращӏыхьащ, жиӏа, ди унэм къыхэкӏа унэр. Тращӏыхьауэ абы сыщӏэту собранэ сыщедэӏуар сощӏэж, жери Таужан жиӏэжуи ӏэджэрэ зэхэсхар. Унэ диӏэжакъым мобыкӏэ. Ауэрэ нэмыцэр къакӏуэри нэмыцэм тӏэкӏу ядэлэжьащ, жаӏэу хьэӏупщ Хьэцуцэ жари колхозыр къуажэр ихъумэу арат, ахъумэ нэмыцэм ядэлажьэтэкъым. Къуажэр зэрихъумэн яужь иту арат, мыхъумыщӏэ къимыгъэхъууэ. Абы Мыбы нэхъ хэкӏуэдахэм ущыщщ, жиӏащ уэ фи унэ якъутам щӏахахэр, щхьэгъуэлъыпӏэ сыт щӏэта щӏахахэр къыпхущӏезгъэхыжынущи, уи зыпхъу къэгъакӏуи, иджы мис Таужан нэхъ нэхъыщӏэ къыкӏэлъыкӏуэ Бижан жари тхьэмыщкӏэ Ермэчык иса. Ар хъыджэбзуэ игъакӏуэщ абыми. Мис а и нетӏэ зи гугъу тщӏауэ Сымбэт а зэкъуэшхэм я щӏыбагъ дыдэм къыдэст ар, Гуэнгъэпщ Маш жари. Гуэнгъэпщ Маш хуагъэфащэт абыхэми жаӏэу зэхахати, абы я дей кӏуэри гъуэлъыпӏэр щӏэтт. Щӏэтти, нэмыцэр къэкӏуэжмэ, занщӏэу сельсовету увыжынууэ ахуэдэуи щытауэ хуэдэт ар. Арати, Хьэцуцэм дей кӏуэри ди анэр елъэӏуащ. Алыхьым и хьэтыркӏэ етӏуанэ бэлыхь сыхыумыдзэ, Хьэцуцэ, гъуэлъыпӏи сыхуейкъым, нэгъуэщӏи сыхуейкъым, абсолютно я гугъу умыщӏ, жери. Гъуэлъыпӏэри къыщӏигъэхыжакъым икӏи нэгъуэщӏакъым. Дэ къыщӏэпхыжу узыпэмылъэщыным абы уапэувкӏэ шыри къыщӏахыжакъым, ара. Мис апхуэдэ хэкӏуэдэкӏэкӏэ ди унэм щӏэлъа тӏэкӏуи ди уни хэкӏуадэри абы иужькӏэ сэ щӏыпӏэ тӏэкӏу къеӏысхыу мо псыхъуэ дей, псыхъуэ гуэрым дей щӏыпӏэ тӏэкӏу къеӏысхыу сытми икӏи иджы мис а Шагъир Умар сымэ я адэр ревизионный комиссэу лажьэт Нуралий жери грамотнэу яхэтащ тхьэмыщкӏэ ар. Абы сытми место тӏэкӏу къызитщ абыми, абдей зыгуэр тӏэкӏу щытщӏар, абдей зыкъомрэ щыпсэуар. Кӏыхьыӏуэ мыхъуу жысӏэу пӏэрэ мыр? Ауэ кӏыхьым жыӏэуэ. Иджы щӏыпӏэ сыздэкӏуам деж жыг схуэгъэкӏыртэкъым. Жыгыр узым ещхьу си гум хэтт. Псэуныгъэмкӏэ сыаращ, сытым щыгъуи всегда сыкъызэрекӏуэкӏар. Иджы Балъкъ щыщ ирашэкӏауэ гупэмкӏэ псыр яшат. Мис а Таужан дей иджы абы и щхьэгъусэм жыгыфӏ хисауэ сехъуапсэт сыдэкӏмэ, жыгыщӏэ цӏыкӏуу хэзу хисауэ. Мы гупэмкӏэ дауэ къэкӏуа хъуну жысӏэри, абы ипщэӏуэкӏэ. Зы къулейсыз гуэрым общэм сэ мыбдежым псыхъуэм дей унэ зэгуэт цӏыкӏуи сщӏауэ егъэлеяуэ, ну, си ӏэм ищӏыжырт веси, аккуратнэ цӏыкӏурэ весу сщӏауэ, зы къулейсыз гуэрым есхъуэжащ, кӏэщӏу нэхъ кӏэщӏыӏуэу сыкӏуэцӏрыкӏынщи. Унэ лъапсэр есхъуэжри абы сыкӏуэщ аби. Дадушэ жаӏэу и цӏэ зэхэфхауэ пщӏэжу пӏэрэ Махуэ Дадушэ жаӏэу. Ярей щӏалэ жыӏэр ар зыкъом щӏа. Мы колхозыр зэ ӏей дыдэу ехуэхауэ мыхуэдэ Душэ жари Налшыккӏэ а ӏуэхухэм хэтуэ Къущхьэлӏ иӏэ. ӏуэхум хэту лажьэуэ Дадушэ мыкӏуауэ къуажэм зыкъиӏэтыжынукъым жари, Дадушэр къагъакӏуэщ абыми. Абы яхуригъэщӏауэ пэш цӏыкӏуитӏ ит фӏэкӏа нэгъуэщӏ иттэкъым, щагъэсхуэжыну. Сэ унэ зэгуэт цӏыкӏури сщӏат, весу къэсхуэхьат, шыкӏэнэ цӏыкӏу сщӏат зэрысхуэщӏкӏэ. Апхуэдэу ар абы есхъуэжщ абыми. Абы сыкӏуэри жыг хъарзыни щызгъэкӏри фӏы дыдэу дыщыпсэуар. Ауэрэ си зы къуэ мыбдеж щыст, си зы къуэ абдей сригъусэу дыкъэхъури. Щхьэусыгъуэ гуэркӏэ абыкӏэ сэ сыкъэкӏуэжа хъуа. Мис апхуэдэ мыхьэнэншагъэкӏэ мыгъуэкӏэ сыкъекӏуэкӏа си ӏуэхур сэ. Сэ жысӏэну сыхуейщ ди нэхъыжьхэр теухуауэ, ди дадэ-анэ, ди нэхъыжь, ди тхьэмадэ, мис дыхуейщ куэд жытӏэну, я лэжьыгъэмкӏэ, гугъу зэрехьахэмкӏэ, я ныбжьым гугъуехь ящӏар Алыхьым дэтхэнэ зыми Алыхьым яримыгъэлъагъукӏэ, езым я лэжьыгъэ ялэжьар мис гугъуехьу къэпсэуахэщи, я жьыщхьэгъуэм Алыхьым жьыщхьэ махуэ ищӏхэ.